Emva kwesele somlilo akusekho nto ishiyekileyo kwityotyombe lakhe. Lo wasetyhini unabantwana ababini uneziziphontshi kuphela. Yonke impahla yakhe itshatyalaliswe ngumlilo oqalise ngethuba ephekela usapho lwakhe. Ndeva kunuka umsi wentambo yombane etshileyo kanti sekusitsha nebhedi, ndazama ukucima. Ngethuba ndiyokhwaza abantu ndicela uncedo, wawusewunonelwe nasekhitshini. Nanjengoko betshelwe into yonke emlilweni, olu sapho luthi ludinga uncedo. Ntate gana ID le bana di-birth certificate. Mna nomyenam asisenazi-ID nee-matric certificate. Iimpepha zethu nee-birth certificates zabantwana zatsha emlilweni. Sidinga nendawo yokuhlala kuba sisahlala nabamelwane kwaye asikwazi ukuhlala apho nomphelo. Pile marobalo ko bathong. Umasipala waseRustenburg uthi lo mba ugqithiselwe kwisebe lezindlu ukuba lingenelele. We are still awaiting reports from their end to get a sense of the progress in making sure that the family gets the IDs where necessary, the certificates are reproduced, and if any other intervention which the departments need to provide for the family have indeed materialized. But that is information that we are still awaiting from the respective department. Ukanti ke abo banqwenela ukufaka isandla bancede olu sapho lakwaMoropa bangatsalela umnxeba iofisi ye-SABC yejelo leendaba kweli phondo laseMntla-Ntshona kwinombolo ethi 081 389 7111.